Selamat malam, salam jumpa lagi bersama Mincer DMC. Malam ini kita akan menyajikan atau melihat suasana malam ya di malam Jumat ini. Sebelum dilanjut, mari kita klik untuk like, share, subscribe buat channel Mincer DMC ya, buat sahabat-sahabat semua. Inilah seperti inilah malam Jumat, malam hari ya, angin begitu kencang mendayu-dayu. Itulah angin malam itu, pohon bambu bergerak kencang. Mudah-mudahan tidak ada apa-apa ya sahabat-sahabat semua, hanya angin biasa. Mudah-mudahan inilah malam yang penuh dingin, angin begitu kencang, luar biasa ya sahabat-sahabat semua. Dari kota Tegal ya ini posisinya sahabat-sahabat semua. Mudah-mudahan Anda semua akan selalu terhibur dengan adanya tayangan dari Mincer DMC ya sahabat-sahabat semua. Kiranya cukup sampai di sini dulu ya sahabat-sahabat semua. Jangan lupa berdoa dan mudah-mudahan selalu sukses dan selalu sehat. Amin. Terima kasih yang sudah mampir ke channel Mincer DMC. Saya ucapkan banyak terima kasih ya buat perkembangan dari Mincer DMC. Mudah-mudahan Anda semua akan selalu diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Dari kota Tegal saya ucapkan banyak terima kasih. Salam sehat selalu. Wassalam.